Известный богослов, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата-Хаджи Кадырова Адам Шахидов провёл встречу с молодёжью. В здании Министерства Чеченской Республики по физической культуре, спорту и молодёжной политике он прочитал для них проповедь, в которой рассказал о религиозных ценностях и о высокой роли женщины в исламе. Слушатели смогли задать вопросы и получили ответы от богослова. О Дала, ара маьршо вайгара дӀаэцахь, хьаелларг АллахӀ ву, дӀайоккхун верг и ма ву. Закон ма ду АллахӀ Дела ваӀдиллина. И хӀун закон ду, и хӀун правила ду? Вай вон дуй, Ӏазап тӀера дӀадоккхур дац вай тадаллалц. Вай дика дуй, ниӀмат дӀадоккхур дац вай галдовллалц. Вай юкъара ниӀмат Дала ша дӀадоккхур дац боху вай галдовллалц. Вай балехь, сингаттамехь, тӀамехь дуй, и дӀадоккхур дац вай нисдаллалц. Делан закон ду иза. Малх малхбалера хьакхетий? Бузехь дӀабузий иза, малхбузехь? Иштта закон ду АллахӀ Делан.